Шупашкарта «Вӗренӳ вырсарникунӗ» проектӑн ака уйӑхӗнчи урокӗсем иртрӗҫ. Ку ӗҫе Раҫҫейри шкул ачисен юхӑмӗн вырӑнти уйрӑмӗ виҫҫӗмӗш ҫул йӗркелесе пырать. Ҫапла майпа хастар вӗренекенсене палӑртса вӗсене пурнӑҫра малтанхи утӑмсем тума пулӑшаҫҫӗ. Тӗп хулари 31-мӗш шкулта хальхинче усламҫӑ ӗҫӗпе тата оратор ӑсталӑхӗпе кӑсӑкланакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Уявсене ертсе пыракан Демид Потапов хӑйӗн пурнӑҫне сценӑпа ҫыхӑнтарма палӑртать. Тепӗр енчен, ӗмӗтленни пурнӑҫланаймасан, сӑмах ӑсти пулни кирек епле лару-тӑрура та пӗр чӗлхе тупма пулӑшать, тет ҫамрӑк. Шкулти хӑйтытӑмлӑх ертӳҫи пулнӑ май ку питех те кирлине пытармасть. Ҫавӑнпа оратор вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса паракан ӑсталӑх урокӗсене хаваспах ҫӳрет. Тренингсене хӑй ӗҫӗнчи экспертсем е ятарлӑ инструкторсем ирттереҫҫӗ. Ҫитӗнекен ӑру ҫакнашкал хӑнӑхтарусен уссине туять. Питӗ пулӑшать хӑвна тупма, ҫӗнӗ пӗлӳ пухма, ҫӗнӗ тус-юлташ тупма, хӑвна кӑтартма пултаран тӗрлӗрен енчен. Предприниматель енне суйласа илнисен харпӑр хӑй ӗҫне мӗнле пуҫарса ямалли ҫинчен шутламалла. Пулас усламҫӑсен пӗтӗмпех тенӗ пек тӗпе хумалла. Хальхи ҫамрӑксем укҫа ӗҫлесе илме пӗлмеллине палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа Раҫҫейри шкул ачисен республикӑри юхӑмӗ йӗркеленӗ «Вӗренӳ вырсарникунӗ» проектӑн тӗрлӗ енлӗ ӑсталӑх урокӗсене явӑҫаҫҫӗ. Шуршӑл шкулӗнчи 10-мӗш класра пӗлӳ илекен Диана Николаева ҫамрӑк космонавтсен кураторӗ. Пурнӑҫне те тӗнче уҫлӑхне парӑнтарассипе ҫыхӑнтарасшӑн. Кунта питӗ нумай хӑнасем килеҫҫӗ. Эпир нумай ҫӗнни хамӑр валли пӗлетпӗр. Пире вӗрентеҫҫӗ. Педотрядра эпир 14 ҫын. Кашни ҫыннӑн хӑйӗн направленийӗ, хӑйӗн площадкине ертсе пырать. «Вӗренӳ вырсарникунӗ» проектра 12 енӗпе ӑсталӑх урокӗсем ирттереҫҫӗ. Унта шкул ачисене пур енлӗн аталантарма тӗллев лартнӑ. Ҫапла майпа пултарулӑха туптама, ҫарпа патриотла воспитани пама тата, паллах, ҫитӗнекен ӑрӑва пурнӑҫра тивӗҫлӗ вырӑн тупма вӗрентеҫҫӗ. Ҫак проекта пулан те эпир ачасене лидер пулма вӗрентетпӗр, харпӑр хӑй тӗллӗн тӗрлӗ ӗҫ пуҫарса ирттерме пулӑшатпӑр. Ҫак проектран те пирӗн тӗрлӗ социаллӑ партнерсем пур. Ку ӗнтӗ вӑл проектсемпе ҫырасси, проектсем ҫырасси, унтан ӗнтӗ тӗслӗхрен сцена ҫинче тытасси. Ҫавӑн пекех пирӗн пата кинологсем те килнӗччӗ. Сӑмах май каласассӑн эпир министрсемпе те тӗл пулатпӑр. Раҫҫейри шкул ачисен юхӑмӗн республикӑри уйрӑмӗ ҫак ӗҫе 2017-мӗш ҫулта пуҫарса янӑ. Ӑсталӑх урокӗсем вӗренӳ ҫулӗнче уйӑхсерен пӗр вырсарникун пулаҫҫӗ. Вӗсенче ӑс пухнисем хӑйсен ял хулисенче ҫакӑн пек вӗрентӳсем ирттерме тата аслисемпе тан шкул пурнӑҫне йӗркелесе пыма пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Светлана Позднякова, Виктор Степанов.